Konsellu Ministrus, reuniaun Konsellu Ministrus iha kuarta liubá, iha ajenda barak, iha ajenda ida maka kona-ba aprezentasaun, ha'u aprezenta diploma ka dekretu-lei ida kona-ba subvensaun, rejime subvensaun públiku ba órgauns komunikasaun sosiál. Objetivu prinsipál husi aprezentasaun diploma ida-ne'e iha Konsellu Ministrus atu bele fó apoiu ba órgauns komunikasaun sosiál sira. Liuliu órgauns komunikasaun sosiál privadu konvensionál no plataforma dijitál sira. Tantu tanbasá, pergunta mak ne'e, tanbasá, tanba ita hotu hatene ho avansu teknolojia ne'ebé kolega sira, média na'in sira dala barak aprezenta mai iha governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, sira-nia preokupasaun hanesan difikuldade finanseiru iha jestaun média, empreza média ne'ebé sira atravesa loroloron nian. I ita hotu hatene, ita-nia Konstituisaun da Repúblika hatuur katak média pilár fundamentál ba iha diseminasaun informasaun i pilár importante ba iha demokrasia i ba iha konsolidasaun Estadu de Direitu Demokrátiku. Tanba ne'e, governu mós presiza fó atensaun ba iha sira-nia difikuldades ne'ebé sira atravesa. Tanba ne'e maka rejime subvensaun públika ne'ebé ha'u aprezenta iha Konsellu Ministrus hetan apresiasaun, hetan aprovasaun husi membrus Konsellu Ministrus. I konserteza iha nia prosesu ne'ebé depois de aprovasaun, sei lori ba Prezidente da Repúblika atu bele promulga. I prosesu ba promulgasaun la'o ona. Ita hein katak depois de sai tiha husi Jornál da Repúblika, maka legál atu bele oinsá medidas ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho média na'in sira atu bele haree oinsá formatu apoiu ida-ne'e ba iha kolega sira husi médias konvensionais privadus ho plataforma dijitál sira.